kgonyana go lokahle ke gona bana ba gao nageng ya Lesotho ntate nageng eo tsholo ya madi ebileng teng gore kgotso e re ene mesia ke gona bana ba gao ntate go kopa magao ba polotiki ba senyana ntate re lekile go bina ka bapala bolo ra etsa difilimi ra khiba empa ga ba tsotelle ba farisi ntate ba polotiki ba batla le bona di-celebrity ba le bata mesia wa hloka ha di-likes tsa bona tsa Facebook di fokotsega ga ba tswafe ba le sebete sa go tlama ga bona ba lo tlatsela dingaka le ba ukise petlela a ntate le re tatswane ka re kgepete ntate motswale keisheneng Thabana o mo kgethile gore tlo ba moshe wa Basotho ntate a re tse ka re kgepete ke eno ga matala go ikgethetse o nyala fela o sa sheba modimo ka gona le ntho e ka lokang a sa nyetse tšao tšhefe hai ka gona ntate ke o re thuse o fe Basotho pono ba bona gore ke pusong ya mosisidimo gore ne re jwetsa gore dintho ga se bo mma rona ka go tshwana pusong ena ntate Thomo re a kodisa ebile re a shainisetswa gona ba sonyana ntate ga a tswafe o ema ka pela setšhaba re jwetse gore ke mosadi wa nena ese ena ntate a o swešeba tšhe fela go so bua nnete e teng prime minister ntse bua setsotsi ka pela setšhaba ga e se ya gona fela ao ntate o etse ke pusong ya mosisidi ntate mo masole a neng a re shapa gore re ithotela a re bolaya ka setlhong jale pusong ya Thomo ntate maponesa a re tlhokgotsa maponesa a re togotsa ntate togo tlakankana togo ntate leponesa le swafe ke ka fatshe le motho wa fowane le motho ola ka koloing ao ntate o reng ka korona motho tle ntse piti ka fatshe ntate ke togo ke bona ba ka odima molao ntate molao bona ga wa etsetsa bo mesia o hloka ga e ba DC e re bolaisitse masole ABC e re bolaisa maponesa ntate ga o bone ka ge ka kgetha motho wa bona ana o tlo re bolaisa ma-security ntate ga o bone ka DNP ntate yana o tlo go bolaisa ma-scout e le bolekana yana o go bolaisa mahokela konyana go loka ke pusong ya ma-congress mo o fileng gwa thunya moetapele wa sesola moya wa gae o phumola ka kgotso ka go tshwana ntate le pusong ya manase moetapele wa sesolo o thuntse ntate ba polotiki ke ba menemene kao fela ba tshwana ntate ba tshwana e ka ge ditolo tsa dibotlolo ntate ne ya Basotho maatla ba tseke gore naga e khutlela matsong a kgosi ga Basotho modimo a ka go ratetse modimo a ko rupa modimo lesedi la gago e begane o ntate ke qetela ka gore Pastor Mozet a go ba le lentswe bukeng eo ke re kwale ka lona ya ba lentswe le re bonang itse ba dutse kaofela hodima thabang ba le teng o tsele ya monyallo fileng halleluja ya ba khumane ya phahloha le ago ya ma-China ya ba wela godimo kaofela ya ba lekulwana la bafarisi o fedile ka lona ga ba gašwe ya ba mohlanko pholo ya Basotho e kgotlile puso e boetse go motlotleng e le kgotso halleluja